Bonjour à tous et en tout cas, bienvenue encore dans cette émission de cuisine comme d'habitude, hein, bien sûr. Aujourd'hui, si nou lé o bor d'une rivière, nou lé pa dan n'importe quelle rivière parce que c'est la rivière de Bassin Labou. C'est la rivière qui est chez nous, hein, donc qui traverse le site de Bassin Labou. Et c'est pour parler d'un petit poisson que zot i koné bien, qui est le bishik, hein. Et donc, parce qu'aujourd'hui, nou sa fé kui bishik. Oui, nou sa fé kui bishik dans un petit instant, parce que Toto est arrivé. Donc c'était pour vous montrer un petit peu le type de rivière que vivent les bishiks de La Réunion. Quand je dis vivent les bishiks, parce que il existe deux types de bishiks, on va en reparler tout à l'heure, hein. Donc, ces bishiks-là, un peu en voie de disparition, c'est pour ça qu'actuellement, la pêche est très, très réglementée depuis le 1er janvier 2022. Donc, du coup, on va en parler tout à l'heure, tout au long de cette émission-là, où nou manz aussi ce petit cari de bishik là, ce petit caviar pays là, ce petit cari que nou èm bien. Donc, nou sava tout de suite. Et après, nou retrouv un instant vraiment dans les studios, un petit peu plus haut là, hein. Il suffit seulement de remonter la rivière. Zot i suiv amoin, mi remont la rivière, mi atéri directement dans les studios de Bassin Labou. Bonjour Jean-Claude. Ça va bien ? Ça va, ça va. Sé la pli i tonm mèm isi, hein ? Ah ben, la, ou koné. Sé la sézon bishik, non ? Pa sézon bishik ditou, ditou, ditou. Ben, i pé trouvé, non ? Non, i gingn pa. La sézon ofisièl bishik, tous les ans, c'est de septembre au 31 janvier. Oui, mé profit di in ti bonjour tout le moun i rogard anou. Ouais. I fé toujour in plézir parske kan ou trouv dé jan dan le shemin, i di, oh, Kanal Austral, sé in télé ke zot i rogard bokou, zot i èm. Otan i fé zot plézir, i fé anou plézir osi. Ah, ben, bien alor. Donk, apré, la kalité, apré, nout meni, sak nou fé, défoi, lé difisil osi trouv dé meni. Mé amoin, toultan, mi di toujour, kréol la, li néna in savoir-fèr. É apré, kèl ke soi le moun, hein, zot néna in meni, zot pétèt in ti zafèr. Si zot la anvi fé voir sa, zot néna ka vni isi, Bassin Labou, voilà, fé zot ti kuizine trankil. Apré, mi pans ke le moun i dékouv in ti pé lot shoz. Dakor. Hein, é apré, mi di toujour mèrsi o jan kan i trouv anou, i di anou, bon, ben, zot i èm bien Kanal Austral. Ouais, ouais, ouais. É la, zordi, ou sa fé in trik, parske la, dèk ou la arivé, la komans plis, pa mang sa, hein, zévi. An se moman, la sézon mang la poin. Sézon mang la poin. Mé éséy trouv in solision. Donk, in rougay zévi, hein ? Oui, sé rougay zévi. Ouais, ouais, hein. Sa bann zévi, la arivé isi, la pa lontan, la, omoin in vintèn, in trantèn d'ané, sa, hein. Ouais. É sa, i pous rapidman. Ah, ben, sa, é sa, i saz. Gard la kantité, koman néna. Ouais. Gard sa. Hein ? Sézon kont sézon. Sa, sézon kont sézon, li néna mèm, li, hein. Li néna mèm, li. Lontan, sa té gingn sa, in gran pié zévi. Déza, té mont anlèr, la, avan ou ariv anlèr pou kas zévi, la, fo atann siklone. Ouais. Donk la, pi fo atann siklone, hein. É défoi, banna i pran bann ti zévi, koman i mèt konfi, lé bon osi, hein. Ah ouais, lé bon osi, hein. Ouais. Ouais. Si ou néna in rougay zévi, sé parske ou néna in bon kari. Ah ben, aswar, mi pans ke mi koné pa ousa lo pat la pti tir sa. Ah, dan mon frizidèr. Hein ? Sé amoin li la di rak son frizidèr, li la... Oui, parske nou sa fé bishik, ouais, mé sé pa la sézon bishik. Donk, la sézon bishik, sé konm nou la di talèr, de septanm a févrié, hein, ouais, débi févrié. Ouais. É donk, ben, du kou, moin, ma la ashté kan té la sézon, é ma mèt konzélé. Ouais. É la, ben, zordi, nou la di konmsa, la pa bonpé, nou na 2 kilo. Ouais. Hein ? É nou la fé in ti kari bishik avèk in ti rougay zévi. Hein ? Ant nou solman, hein ? Parske mang la poin. Mang la poin. Trouv in solision pou akonpagn ali. Mé bon, alor. Hein ? Néna mésyé dèrièr ou la, hein, li té in pé pèr aou. Ouais. Gèt ali la. Bonjour. Koman sa va ? Sa va, an form ? Hein ? Gard sa. Sa la bèl pou moin, sé boi konmsi moin la poin. Mi koné pa moin, boug la di amoin da ou. In kamarad, la, li apèl Ninus. La kal amoin dan la plèn laba. Hein. La di, donn sa a Jean-Claude. Hein. Amené. Ah. Avèk in boutèy de vin prune. Avèk in boutèy de vin prune. À boire avec modération, bien sûr. Alor. Oté, ou yèm sa, le vin prune ? Ben oui, la boutèy. Eh, lé bon, lé bon, la. Ah, é sa, sé pou Toto. Zis pou ou, Toto, hein ? Ah non, mé la, bio, la. Hein, é le bio, ou pé pa pou ki, hein ? Bon, voilà, ben, i fo nétoiy in ti pé, anlèv lé zékors, hein ? Eh bon, la, Toto va ranzé. Bon, sé validé, Toto. Ben, bon, alor. Alor, sinon. An tou ka, mèrsi bien d'èt vni se soir. Bien sûr, fo... Nou lé zis ant nou se soir, parske, bon, ouais, le slow, la. Normalman, nou devé pa fé la kuizine, mé bon, nou la désid d'inprovizé in ti émision de kuizine zis ant nou, la. Lé bon, lé bon. In ti kari bishik. Ouais. Hein ? Sé pa sézon bishik, hein ? Ignace shant sa, Ignace. Ouais, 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 ouais. Ben, bonne soirée. Merci beaucoup de l'invitation. É Toto Cuisto. É bon, nou artrouv in instan tout le moun, hein ? Hein ? Épi néna osi in afèr ke ou manz pa, mé sa demann Toto, moin la. Toto, ou va fé in ti zafèr a koté, mé ke Emilien i manz pa, li, hein ? Ouais. Hein ? Emilien i manz pa la viann. Ouais, i manz pa la viann. Sa fé in ti sosis frit. Ah ben oui, nou la mèt in ti fritir a koté. Parske, ouais, moin, konmsa, in ti kari bishik, fo touzour in ti fritir a koté, hein ? Ouais. Hein ? Sé normal, sa. Sé dan la tradision. Voilà. Oui, mé soi poulé, soi ninport, mé sosis i pas bien. In ti sosis frit. In ti sosis frit, Emilien, hein ? Ah bon. Voilà. Alor, la sosis frit, mé la pa di sosis kui. Ah. Sosis poulé é sosis pork. Ah. Dan lé dé, hein ? Ouais. Toto, i koné, li, isi, i fo touzour marsh avèk lé dé, pork, poulé. Mé non, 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 osi sosis poison. La sosis poison osi. Ouais. Ben, é sa, ma pran laba, o por, mi koné, i vann sa. Lé bon. Ma pran, apré ma amené. Lé bon, dakor, Big up, Kanal Austral. Alé, à tout de suite. À tout de suite. Ah, Toto, la, ou fine plish ali tout, é ou kas ali konmsa parske i fo pa mèt le grin dedan. Non, mé la filas apré. La filas apré. Hein ? La, sa moud ali apré ? Ouais. Pas ali a la mashine apré. Sé bon, in ti pé mèm. Ouais, ouais. Mé bon, na Malo osi la rozoinn anou la. Koman sa va, Malo ? Sa va, ou lé bien ? Oui. Ah, sa va, hein ? Ma amenn in pé la pli, moin. Ou amenn in pé la pli ? Mé isi, pa bezoin amené, hein ? On diré li lé la toultan, an atant. Dèk nou ariv, sé la li tonm. Hein ? Oté, mi sant bagatèl 18 degré. Hein ? Ben, 10 degré ? 18. 18 ? Ah ben oui, koman, li vien bien rantré la, hein. Aswar, sé pou sa ou la angaroté konmsa, alor. Bon, ben, la, moin la angaroté pou moin donn in koudmin. É moin, zot la vi koman mi lé ? Mon shèr Toto, hein ? Ah, moin la vi koman mi lé. Hein ? Ben, ah, on diré ke la fré fé pa ou, hein. Non, moin zamé froi. Mé d'ayèr, mi préfèr le froi ke le sho, hein. Ah, ben oui. Dan la shalèr, mi transpir toultan, mi lé toultan an movèz imèr, alor kan la, an ivèr, mi lé toultan an bone imèr. Ou la romarké ? Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Dopi sé zané. Non, sa va. Par kont, Jean-Claude, Serge la oubli le trik CCAS isi. Ouais. Li rod in kou pou moin ousa i lé. Lé bon. Ouais, bon, ok. Atann ali. Lé bon, ok, alor. Ok. Hein ? Bon, Emilien. Mi lès aou zordi fé bann foto, anvoy tout lé zour de la semèn. Plis zévi. Sort plis zévi. Zévi, ba, é zévi, Jacques Léchi Marguerite. Koi ? Zévi, Jacques Léchi Marguerite. Dis vite. Zévi, Jacques Léchi Marguerite. Madame, je vole. Ah, bah, oui, oui, oui. Zévi. Oui, zévi, Jacques Léchi Marguerite. Ah, moin, mi koné, non, atann, moin. Zévi Léchi Marguerite sou. Non, zévi, Jacques Léchi Marguerite, koné, sé ke dé famiy. Néna in zanfan èk in gars, in fiy. É le fiy i apèl Jacques, é le fiy i apèl Marguerite. É le bann famiy i antann pa. É néna in boug i vann bazar, li ariv dan le kartié la. Zévi, Jacques Léchi Marguerite, zévi, Jacques Léchi Marguerite. Le bann famiy i sort la. Ousa banna i lé, ousa banna i lé ? Té, ah, té, banna di, té, ton zanfan ankor èk mon fiy, té, té, la, la. É le moun a koté i di, mé mon fiy dan la kaz, koman ou pé di mon fiy lé èk ton garson ? Le boug i di, oui, zévi, Jacques Léchi Marguerite, kisa i vé trapé, kisa i vé trapé ? Apré, le boug i mèt son panié atèr, banna i oi dedan, dan la zévi, Jacques Léchi Marguerite. Marguerite Lafleur ? Marguerite Fleur, Marguerite la. Ah, é le bann famiy. Zévi, Jacques Léchi Marguerite. Voilà, le bann famiy, apré, rod batay pou in afèr i égzis pa. Kréol, lé koman ? Atann, na in kréol pou sort in afèr konmsa. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Alor, zévi, Jacques Léchi Marguerite. Mé bon, la, nou néna rienk zévi la, hein. Jacques, pardon. Ou lavé in ot vèrsion ? Zévi Léchi Marguerite sou. Sé parèy, non, mé a lanvèr, oui, sé du verlan. Bon, alé, bon, nou sa prépar sa, pi in instan, bishik i ariv. Christelle i amenn le bishik in instan. Ok. É pi apré, nou va komansé. Sé bon ? Di amoin, ou. Mé di amoin konmsa ke demoun la koz in ti pé, la di Toto konmsa, ki fé konm moin, hein, moin osi fé parèy, i fé rougay sosis avèk sosis antié. Mé i fé sosis antié, épi la, shakinn i fé son manièr, sa. Ouais. Le sosis an, é, ouais, le moun la di koman le sosis, le sosis antié, on diré parske li fé tout. Non, ben, apré, mi vé dir, shakinn i fé son manièr. Ouais. Mé moin, mi rès tradisionèl. Sétadir, moin, mon famiy, dopi lontan, mon granpèr, mon ayèr, la fé konmsa. Ouais. É tout kréol isi, la fé konmsa. Mé apré, kan sèrtin pèrsone la o réstoran, sé toutafé normal ke li koup sosis, Ouais, ouais. Mé amoin, dopi dé zénérasion, dé zénérasion, ma touzour vi antié. Épi sirtou, moin, ma la fé mon sèrvis militèr an 80, 83, 81, 88. An 88, ma té stupéfé, kari sosis té bon, parske, koné, sé indistriyèl, piske té dan larmé, hein. Ah, mé La Rényon, ma fé mon sèrvis militèr La Rényon, moin. Sosis té antié. É ziska zordi, ma la zamé koup mon sosis konm i fé mon rougay sosis. Li rès antié. Mé alor, mé poukosa i manz avèk fourshèt ke kouto ? Ben alor, sé pou gingn koup ali apré. Ah, sé pa moin. Ben alor, mé di koman, ou koné in afèr ? Hein. Kosa ou ashèt pou manzé, mé ou manz pa. Hein. Kan ou ashèt pou manzé, mé ou manz pa. Bin, lo kouvèr. Voilà, exactement. Hein, lo kouto, lo fourshèt. Voilà, lo kouvèr. Eh bin, ouais, voilà. Mé apré, lo moun i di koman in rougay sosis fé pa antié, la. Di ali bien ke li, li fé pa morso, sé son problèm, li. Mé moin, sé mon problèm, moin. Voilà. É lo mien osi parèy, parske mi fé parèy, moin. Voilà, mé na dot moun i koup, hein. Ma fé touzour antié par rapor, si néna 50 pèrsone la, mi ashèt pa 50 sosis, mi ashèt 60 sosis. Omoin, li pran inn. Si li la pasé, apré, li rosèrv in morso. Voilà. Par kont, an restoran, mèm si ma avé in restoran, mi noré fé parèy. Mi sèrv in moun in sosis é dmi. Voilà. Mi sèrv ali son porsion. Hein. Mé mintnan, zordi, tout la pran la mod, i koup sosis kèl, i koup sosis, i bat karé dedan. I koup pa sosis. Bien, i koup pa. I koup pa, hein. Apré, si li vé fé koman, li fé koman, mé okin moman, ma di in moun lé pa bon kan i koup pa. Non, zamé, o kontrèr, li fé konm son manièr li abitié fé. Voilà. Ouais. Hein. Mi di pa li lé pa bon, ouais. Malo, aou lé du genre koupé sosis, mé koup pa. Non, moin lé pa kont Toto. Hein. Moin osi, mi fé konm li mintnan. Hein. Mé défoi, la, par égzanp, moin néna in ti marmit, moin néna pa mal de sosis. Mi koup pa morso, moin fé fri. Hein. Moin, konpran la. Apré, shakinn zot manièr de fèr. Hein, hein. Donk, moin lé pa kont sosis antié, hein. Mé moin, défoi, i ariv, mi koup pa morso, moin fé fri. Ah bon ? Ah bon, ah, ou poukoi fé in ti rougay sosis dan out kuizine ke ou fé abitièlman ? Ma fé, mé lot foi, kan, rapèl pa kan mèm, Mami Charlène, la koupé. Ma koupé. Ah, ou koupé. Mi koup parske koman la, lo sos, lo fritir, luil i rant bien dedan. Ah, hein. Épi dan la sos osi, apré, shakinn néna son afèr, mi lé pa la pou kritiké, moin. Ouais, ouais. Apré, lo bann moun i èm kritiké, bin, azot, èske zot i gingn fé kui zot ? Hein. Parske néna demoun lé for pou kritiké, èske zot i gingn fé ? Mé konbien moun la ni fé rougay sosis isi, la koup zot sosis, hein ? Bin, an morso, mé nou la zamé rien di la dsi, hein. Zamé di rien, ouais. Lé normal, hein, shakinn i fé a son manièr. Hein ? Apré, ouais, si Calix lé la, té di, shakinn i anbras son madam oubien son mésyé. Koman li vé. Koman li vé. La poin moun i rant pa la. La poin pèrsone. Non, i rant pa la. Ébin, apré, lo mésyé, si néna inn la di koman li èm pa la manièr Toto i fé o sosis, bin, pétèt Toto osi i èm pa son manièr li fé. Bin oui, voilà. Shakinn son afèr. Inn a inn. Inn a inn. Voilà. Balon sant. Lé bon, té, lo bishik arivé, mi sa oir in kou. Alé, gard bishik. Lé bon, ok. Ah bon. Yes. Pa ti fé in broshine dan la pli ? Non. Ou té, ou désid se soir fé in broshine. Toujour. É la, la pli i tonm. Koman sa fé la ? Alor, sort de loto, la ariv isi, la pli i tonm dési, la ariv, bin, linstan sa friz. Non, ah, i friz pa tro, sa, sé mal baré, sa, hein. Non, lé mal baré, mon shové, bon, pa grav, i friz pa tro. I friz in pé osi, hein. De tan zan tan, mé sa va. Ouais, ouais, ouais. Bishik se soir. Bishik se soir. Bishik se soir. Alor, ou koné ke lo bishik la, hein, nou la bien di ke se soir la, lé konzélé dopi in bout tan, parske la pèsh de bishik, sèt ané la, sété de séptanm ziska 31 zanvié 2024. Ou 31 févrié, mi rapèl pi. Ouais, bref. An tou ka, sé sèlman pandan 6 moi de lané. Néna in périod, voilà. 6 moi de lané. É lé 6 dernié moi de lané, i pèsh, é lézot moi, i pèsh pa pou lès lo bishik avoir lo tan de monté trankilman dan lé rivièr é d'arivé anlèr laba, konm i ariv shé nou isi. É de grosir in pé osi. É de grosir in pé. Eh, ou savé k'navé dé kalité bishik a La Rényon ? Il égzis lo bishik k'on apèl bishik fine é lot bishik k'on apèl lo bishik boushon. Ouais. Moin té kroiyé k'navé in noir, in blan, mé non. In noir, in blan. Bah oui. Ah, ouais. Lo bishik fine la, moin lontan té pèy san kilot, nou. Ah bon ? Bin, kan nou té pèsh an bor la mèr laba avèk papi. Hein ? Sété tro fin. Mé moin té kroi ke sé lé zalvin d'angi, moin, mé an fèt, non, sé lo bishik fine. É mèm dan la natir, la, hein, lo bishik la, hein, é bin, nou néna dé tip de bishik. Donk lo bishik fine, ki lé lo bishik de La Rényon, ki li lé in pé tashté. Hein, tashté, lo mal, la fémèl lé tashté. Alor ke lo bishik boushon, li la, li grosi bokou plis, li lé pli gro kan li ariv dan lé o, é li lé pa tashté, li, lo mal, li lé blé. Blé ? Oui, blé. É li fé ziska 12 santimèt de longèr, é la fémèl, li rès gri, mé in gri ini. É li, li lé pa andémik, hein, li lé sak i apèl, koman i apèl sa ? Indizèn. Sétadir ke li égzis osi dan dot péi. Hein ? Ouais. Voilà. Donk, si zot i vé lésplikasion, zot nora mon figir é son voi. Voilà, égzaktoman. Bon, néna bokou de shoz la-dsi ki la été fé par l'Office national des forêts, é notaman dopi le 1er janvier 2022, où il a été instauré la loi sur la régularisation de la pêche des bichiques à La Réunion. Voilà. Bah, toujours, normalement, il faut toujours respecter quand même, hein. Voilà, voilà. Parce que il faut pas faire braconnage, hein. Voilà. Parce que l'amende, si on respecte pas, que ça pêche bichique en dehors des horaires et des dates, c'est 75 000 euros d'amende. Eh oui. Eh oui. Hein, Toto, tann prépar bichique, hein, sa va alé, moin. Alé, voilà. Pou bien montré ke sé in bichique konzélé, ki la été konzélé dopi, la sézon de la pèsh. Oui, de tout fason, ant nou, té la, mi pans pa ke sé nou sa lé pèshèr. Bon, sa va alé. Alé, va alé. Sa va ? Sa va, mé sa va, bishik, moin. Tu manges bishik, toi ? Hein ? Oui. Tu connais ta marraine ? Oui. Ben, ta marraine, Chloé. Hein ? Tu sais comment ta mamie appelait ta marraine quand ta marraine était petite ? Non. Bishik. Sé pa lo bishik, sé lé sosis ke té antrin fé bouyi, parske la di konmsa ke kan néna bishik, i fo toultan in fritir a koté. Donk zordi sé in fritir de sosis. Ben, sa na 2 kilo. Ouais. Donk sa fé 1 kilo 500, sa rès 500 gram, sa fé avèk. Mèt tout. Mèt tout. Ouais. Ben oui, mé nou lé pa a 20 se soir, hein. Mé sé rien, nou na touzour in pé manzé. Lé bon, alor, OK, alor. Sa sé lo zévi de Toto pou pouvoir, dan in instan, mixé. Alor, li va trap son mixèr, la, hein. Voilà, hein. Oh, ladan, i rant 2 kilo, la. Bien sûr, i rant 2 kilo. Ben oui. Non, non, mé mèt pa sa. Hein ? Ben, mé bon, lès sa apré, mé solman, fo mèt dan lo bak. Ou mèt lo sashé dan lo bak, lot koté, apré, ou mèt lo kouvèrtir dési. Hein ? Toto, ou kroi ke sa i marsh, out mixèr la ? Ou kroi ke sa i fonksionn, ou ? Je sais pas, je vais essayer. Ou va éséyé, hein ? Sa va, ou la, konmsa ? Sa done manzé zanimo. Sa done manzé zanimo ? Ouais. Bon, ben, mi lès aou, alor. Alé, aou. Laba. Ouais, ouais, la, gard laba. Mèm la pli i tonm, i vien, sa. La shanz de mashine, hein, lot i marsh pa. Mé sa i marsh pa, lot, hein. La fine bien mix ali, la. Sé in pé konm in rougay mang, hein, konm in mix mang. La tro parèy, tousa la. Ouais. Ah, bien mixé. Bon, na tro, t'in as plis de rougay ke de bishik, hein ? 2 kilo bishik é 4 kilo rougay. Bon, mi lès aou, alor. Alor, nou va mèt lo ri. Hein, i shanz pa lé zabitid isi, ou koné koman i lé, hein. Konm dabitid. Hein, dernié foi, moin té antrinn rod boutèy, nou, ali Prades la, la, ousa i lé, gard ousa i lé, la. Ouais, ouais. Ou ali, ousa i lé, la. Ma trouv ali kashèt dan in ti koin. Donk, moin mèt ali la, omoin, proshèn foi nou fé in sivé, nou koné, nou gingn mèt ali dedan, hein. Oui, oui, bien sûr. Ben, voilà. Bon, mé la, si ou mèt konbien, 1 kilo, 2 kilo ? 1 kilo 500. 1 kilo 500, 15 pèrsone, alor. Ouais. É bon, OK. Vien, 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 vien. Bishik la. Ah ben voilà lo bishik. Hein, la, li lé konzélé, hein. Parske sé in bishik ke nou la konzélé dopi la dernièr foi, hein. Voilà, alor, kan li dékonzèl, hein, nou nora lo tan de pran in ti apéro, épi apré, akoz na fimé la ? Prépar zépis touzour, hein ? Prépar zépis touzour. Hein, sa sé lo sosis, sosis poulé. Bon, prépar zépis touzour, la ou mèt dolo ladan pou dékonzèl ali. É apré, lé bon, hein ? Toto, lé bon la. La, omoin, domoun i koné sé bishik ke nou la pri La Rényon, mé lé konzélé. Dopi la Rényon, la, i di, mèt pou sa dan dolo. Bon, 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 bien, sa ou fé fri tout sosis la, hein ? É, ah, oubli pa, na lo grin osi. Hein, na lanti, hein. Parske, hein, lanti va bien avèk sosis, sa. Avèk bishik. Sa sé la i manz. Hein ? Sa sé la i manz. Sa sé la i manz. É bon. Bon, sosis frit, hein. Zépis pou lo kari bishik ki avans, hein. Ah oui. Hein ? Zinzanm, hein, zinzanm la kour, koman parti rodé dan la pita la, hein. Hein ? Ou la vi, atann, mi mont aou, lo fèy lé ankor ladan. Agard lo fèy. Lo bann fèy lé ankor la, hein. Sé bien sèlman parti rodé dan la kour, hein. Zinzanm la kour. Zinzanm la kour, hein. É ma vi zinzanm mang osi la kour, hein. Lé pa, non, lé bon. Ou fé zinzanm normal, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein. Voilà. Hein. É nou la di kan i fé kari bishik, i itiliz in bon luil, donk nou itiliz in luil Bio 4, hein, ki sanm aou moin gra ke lézot, in ti pé plis, i paré ke li na moin de méfas su la santé ke lézot, hein. Anfin, nou sa pa fé la pib pou li, hein, parske, de tout fason, li la zamé pèy anou pou fé la pib pou li, hein. É kisa i koné, proshèn foi, pétèt, hein. Voilà. Bon, nou na tout zépis, voilà. Donk, nou na lay, zinzanm, épi, voilà, voilà, voilà. É nou, lo piman a koté, hein. Pétèt lo piman pou, lo piman pou lo rougay, pou lo kari an mèm tan, hein. Voilà. Alor, sa avans ? Hein ? La, lo sosis por lé bon, la, ou sa atak lo sosis poulé, hein. É, sosis poulé, pa mové non pli, hein. Ah. Mi èm bien, moin, sosis poulé an fritir konmsa. Hein ? Lé bon, li, non ? Bin, ou, de tout fason, pa lo shoi. Ou lé oblizé manz sa. Hein ? Mé bon. Nou mèt sa de koté, hein. A koté ? Apré, nou sèrvi. Apré, sa vien a linstan ? Voilà. Konm in magret kanar, sa, in koté poin, koté shèr. Mé mi manz pa kanar osi, donk. Ou manz pa kanar osi ? Eh, kanar la pa de relizion dedan la, an se moman. Hein ? Néna afèr k'ou yèm pa. Non, dopi avan. Dopi avan, ou yèm pa kanar ? Ah, bin, bon. Bon, i rès aou poulé solman manzé. Zot nou té pti, ma la vi kanar, ma la vi krapo. Ah bon ? Apré, sa bon laba. Pourtan, mi manz krapo. Mé sé pou sa ou manz pa kanar. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, mi konpran aou mintnan. Mi konpran aou. Moin osi, mi lé parèy, si mi lé vi lo kanar manz krapo. In ti rougay zévi, alor. Ouais. Piman, zoignon. Nou va mèt in ti pé luil osi dedan, non ? Oui, in ti pé. In pé luil, de sèl. Ouais, sé tou. Sé tou ? Pa bezoin plis ke sa, hein ? Non. Non. In ji de sitron apré, o vinèg, non ? Non, mèm pa. Non, parske lé asé asid, li, hein ? Ouais. Voilà. Rougay zévi. Bon, ou antann in ti pé lo grin ? Bin. Lanti. Lanti. I paré ke lanti, sa va bien avèk bishik. Hein ? Mi koné pa, moin, sé Toto i di amoin sa. Mi répèt konm la di amoin, hein ? Ah, moin, mi di pa, ouais. Toto i di, lanti, sa va bien avèk, hein ? Mé si Toto la di, nou kroi ali, hein ? De tout fason, i fo pa désevoir Toto, hein. Pa bezoin razout rien, non. Pa bezoin razout rien ? Non. Bon, nou va pa montré koman la i fé lo lanti, parske tout lo moun i koné ke nou va mèt in ti pé zoignon, in ti pé de sèl, in pé de lay dedan. É poiv. Poiv, sé tou. Hein ? Fé revenir ali, razout lo lanti dedan, épi voilà. Hein ? In ti pé lo tin. Ouais. In ti pé lo tin osi. Voilà. Toto, lo bishik la fine dékonzélé, lé bon, alor ? Té la pran in pé lo tan, hein ? Hein ? Ou té oblizé atann 2 zèr de tan pou dékonzélé. Dékonzèl ali. Ou la di amoin konmsa ke in produi i rès in produi pou ou, é i zoué pa avèk sa. Donk, i mèt pa lo sho dedan la pou dékonzélé, i fo atann ali, lès son tan. Hein ? Ou atann 2 zèr de tan kan mèm. Ouais, mé bishik lé frazil. Frazil. Ouais. Ouais, sirtou, hein. Sirtou vré bishik, hein, anfin, bishik La Rényon, koi. Hein ? Voilà, hein. Bon, la, nou lès aou in ti kou, kan nou revien a linstan, ou sa prépar tout lé zépis. La fine pré. Dan in ti linstan, nou retrouv anou la, isi mèm, pou se kari bishik 2024. Avèk lay, sa démar lo kari bishik. Oui, parske, bin, lo tan la dékonzélé, donk du kou, voilà. Sa pran in ti pé lo tan, mé voilà. In ti pé lo tan, hein. Mé dousman, mé sirman, toujour. Oui, mé Toto la di konmsa, li, lo produi, é sé in produi ke li, li zoué pa avèk li, hein. Non. Hein, i fo vréman ke lo produi dékonzèl natirèlman. Voilà, ma di, mèt in ti pé lo sho dedan pou dékonzélé. Non, li té pa tap ali rien. Rien, rien. Non, di konmsa, li pran son tan, nou na lo tan. Oui, bon, kalkil, nou na lo tan, mi travay, moin, domin matin. Oui, nou na lo tan, sa va, la, ankor bonèr. Sé bon. Bon, sa va alé, sa komans, hein. Sé bon ? Alé, alé. Alé, alé. Kari bishik, tann kui. Ah, tann kui, la prèsk kui. Komansé, gard bann la dèrièr laba. Lo zafèr lé si lo marmit si lo fé. Ouais, mé néna zépis la, parske i fo fé in sos dabor. Apré, mèt lo bishik dedan. Ah bon ? Mé mi koné pa si li lav sa, li anlèv lo grin sab dedan, parske koné, moin, si néna in grin sab, li rès si mon dan, la, mi manz pi. Ou koné osi li lav sa, la, parske dolo i koul dan la rivièr la, li la parti lavé dan lo klèr. Lo klèr de Bassin Labou. Ah, dakor, dakor. É nou lé la, nou lé an plas. Big up Kanal Austral. Lé bon, sa va mintnan, ouais, parske la, sa fé la kuizine, la. Kanal Austral, sé mazistral. Lé bon, ok, alor, lé bon. Ok. Alor, Toto. Ouais. Mi voi aou déor, moin, la, hein ? Ouais. Non, parske nou na in shèz ki mont é ki désann, é koman i apèl sa, in tram. Oui, la ou tann tout sos, hein, in sos kréol normal, hein. Ouais. Hein ? Sa sé la baz, sa, la sos, hein ? Ah bon ? Bin ouais. Ouais. É ou, dan out sos, ou mèt bonpé d'luil, ou ? Oblizé. Oblizé ? Mi gingn tiré konm mi vé. Ou gingn tiré konm ou vé. Ouais. Hein ? In ti pé de tin osi, donk, la sos kréol normal ke nou ésplik pi, hein, parske tout lo moun i koné, in ti pé tomat. Mé ou la di amoin konmsa ke dan out kari bishik, ou mèt pa bonpé tomat. Oui. Hein ? Non, alor, non. Dan kari bishik, mèt pa bonpé tomat. Non, non. Ouais, ma fine sirvèy dé troi foi. Fine sirvèy dé troi foi ? Ouais. Mèt pa. Sa pa poison, sa. Poison, mèt bonpé tomat, hein. Mé bishik, pa in poison, sa ? Non. É kotomili, ou mèt pa osi dedan. Eh, de tout fason, mèm zoignon vèr, ou mèt pa rien dedan. Non, mé kotomili, si mi vé mèt, sa mèt, mé non, mé mèm zoignon vèr, ou mèt pa, hein. Ouais. Hein, in ti pé safran, ou razout in ti pé la, la. Voilà, donk, out sos la, la, li lé in sos zone, avèk in ti pé koloré de rouz, parske tomat pa bonpé shé ou, hein. Ouais, pa bonpé, hein. Zoignon bien, de lay, zinzanm. Piman, fo pa oublié. Sirtou piman ladan, fo pa oublié. Non. Ah, konm diré mon kamarad Ignace Salma, Hein, é in shanson ke li shant bientôt, parske Ignace sera avec nous pour la fête de la musique, hein. Bien sûr, hein. É li sa fé shant avèk kari bishik. Ah, ben, lé bon. Hein, nou va fé shant avèk kari bishik, hein. Eh, atann, é pi ladan, mèt bonpé piman, hein. Non, kan li té an Frans, la, li té fann son momon, li fé kari bishik. Té ki son momon fé kari bishik pou li ? É, ma di aou in afèr, rien qu'entre nous. Di pa. Ignace n'a jamais été en France, li. Ouais. Parske, ou koné, dan le morso, la, sé pa li la ékri. Hein ? Et voilà, donc on rajoute le bishik dedans tout de suite, là, maintenant. Hein ? Bien lavé, bien égouté, la pit de grin sab dedan, mi koné pa koman la fé. Ah, moin, mi kri in grin, pa in grin, moin, hein. Ouais. Hein ? Mi koné pa koman sa la fé, mé an tou ka, normalman, i doi èt bon, hein. La, i fo atak dé la pou lèv sa, hein. Non, mé voilà, hein. Donk la, ou rajout ali dedan, trankilman. É pi, tro shèr, la, ziska dernié grin. Hein, parske isi, in grin, sé 10 santim d'éro, hein. A se pri-la. Voilà, hein. Voilà, la, mi fé in gro plan desi. La, ou tourn in ti pé parske li lé ankor fré, mé dan in ti, ou la tinn de fé ? Non. Pa tinn de fé. La diminié le fé, hein. É apré, dan in ti linstan, ou sa larg ali la konmsa la, é mèt pi kuiyèr, sa kuiyèr la, sa zèt ali dan park sheval, hein. Ouais. Malo, la, ou voi konmsa, dan in ti linstan, li sa trap le kuiyèr, sa zèt dan park sheval. Ah bon ? Oui, parske dan in instan, li vé pi kuir la. Li mèt sa la, sé konmsa, li bouz pi. Non, parske bishik, sé in afèr kan mèm délika, lé frazil. Lé frazil. Apré, mi vé dir, kuiyèr, néna in fason mèt ali. Hein. Mé néna kan ou koné. Koné tout demoun ki fé kui sa, hein. Hein. Sa, sé manzé lontan, dopi lontan, sa, hein. Hein. Bon, ou koné, ma di, la fé, ma touzour di, Claude. Anou la, nou ariv apré, nou. Hein. Sé dovan i koné myé ke nou. Dovan. Mé dovan la pi. Ah bon ? Anou, nou ariv dèrièr. Erèzman, na Kanal Austral pou gard dovan, hein. Nou ariv dèrièr, nou la kopié. Hein, nou la kopié. Nou la kopié. Nou la kopié. Tout sa lété déza fé avan, hein. Ah, la, ou répèt lé mèm zès ke avan, la, hein. Voilà, ben oui. Regard koman sa répèt lé mèm zès, hein. Kan i di, koman nou koné, nou koné koué. Hein. La, pou fé kayanm konmsa, la, nout bann zansien la fé sa dopi avan zot, hein. É nou, banna té pa kouyon, sa. Hein. Ouais, nout bann zansèt, nou doi rèspèk azot. Isi, zordi, si demoun i di amoin La Rényon sété maléré, mi di azot non, hein. Lé pa vré, sa. Hein. Parske, ouais, tout sak la lésé pou nou la, si nou suiv, nou viv bien, non ? Hein. É si nou suiv pa, ben, pa bon. Ben oui, fo nou suiv, hein ? Bien sir, voilà, parske, hein, kan moun i di koman, ah, li gingn fé, kèl li gingn fé koué, tout sé dovan. Li la fé koman la ? Hein. Parèy ke moin, mi di, mézami, la kuizine pou moin, mi fé parske mi èm. Mi di, ah, moin la fé sa, non, zamé. Hein. Ah. Oui, sé touzour bon. La, le fé fèb, fèb, fèb desi, hein. Non, dovan moin la fé, ouais. Ouais. Dovan moin, bann gramoun lontan. Bann moun lontan. Ah, moin, mi té koné, moin, fo mèt sa, fo mèt sa, fo mèt sa, zamé. Hein. Sa, bon, té sa, demoun i di koman li koné, li koné koué. Par kont, tout sa lékol. Lékol i aprann aou. Ah bon ? Mé kisa i aprann lékol ? Ah, ben voilà. Ah. Voilà. Sé konm listoir de lèf é la poul, sa, hein ? Ouais. Ben, hein, ou koné lèf é la poul, ou, hein ? Ah, mi koné la poul la aprann lo zèf karé. Ah, zèf karé. Rakont amoin in kou listoir zèf karé, la. Hein ? Nou, in ti pé de tan, la pa dan le tan kui la, hein ? Non. Moin, noré émé, moin, ékout in ti kou listoir lo lèf karé. Sa, in fèrmié, sa. Sé in fèrmié ? Son poul la aprann in zèf karé. Mé apré, la, é apré ? Ou koné gouvèrnman, bann moun i travay dan siantifik. Ouais. Banna, kan i antann in afèr konmsa la. Hein. Banna la anvi tout de suit alé voir lo fèrmié. É voir lo fèrmié pou voir kosa i pé fé èk la poul. Ouais. Ou koné. Banna la parti voir lo fèrmié vréman, mé la poul i ponn zèf karé, li. Vréman ? Hein. Malo, vien ékout sa. Zèf karé. Mé kan bann siantifik la pran lo poul la mené la. Hein. Lo poul la aprann lo zèf normal. Zèf ron ? Zèf normal. Zèf oval, konm in balon rugby. Oval, voilà. Konm in balon rugby. Voilà. Ouais. Banna la parti voir lo fèrmié, di, néna problèm la, lo poul i ponn pi zèf karé. Hein. Koman i fé ? Ben, lo fèrmié i koz èk sa poul, li di, eh, koi i ariv aou, poukosa ti ponn pi lo zèf karé ? Eh. La di, mintnan, li dan fonksion piblik. Li fé pa, li fé pi mal son fès. Li se kas pi lé kui pou alé pran dé zèf karé. Ouais, pou pran dé zèf ron. Voilà. Parske dan la fonksion piblik mintnan. Ah, li lé bien péyé. Ah, li lé bien péyé, hein. Sa, sé in ti klin d'èy a ki sa ? Hein ? A ki vé savoir ? Voilà. A ki vé pran pou li ? Apré, in ti koukou bann moun mi trouv, hein. Ouais. Bann moun mi trouv dan somin, di amoin fé in ti koukou pou zot. Mi koné pi lo non. Ouais, travay dan la fonksion piblik ? Non, non, pa oblizé. Non, pa oblizé. Na bonpé d'moun i gard anou, i di amoin, té, Toto, fé in ti koukou pou nou. Mi fé, mé mi koné pi lo non. Bin, mi fé touzour. Voilà. Hein, hein. Ouais. Lé bon, la. Ok. Bon. Jean-Claude. Hein. Toto, sé, i tourn pa. Malo, kari lé bon. La, sa, lo tit sa, hein ? Koman i apèl lo tit la ? Hein ? Manzé kari lé bon. Oui. Manzé kari lé bon, hein ? Kari lé bon. Ouais, ouais. Ah, Jean-Claude. Oui. Kamarad la fine kit anou, na lontan, défin Kolo. Défin Kolo, oui, mi koné, ma parti manzé laba souvan, moin, hein. Avèk ou mèm d'ayèr, hein. Bin, té jenn. Nou té ankor jenn. Kolo, kan li sèk la, hein, li mèt pi kuiyèr dedan. Mèt fourshèt. Voilà. Fourshèt, li rogard si néna ankor dolo dedan. Sèk fourshèt. Oui, oui, sé in teknik osi, ouais. Ba, moin osi, défoi, mi itiliz sèt teknik-la. Ouais. Toto, li, non, hein. Hein, ah, ou fo fé trap out zafèr, sekouy dé kou konmsa. Ouais, trouv in not teknik, li. Ou koné, ma di lafèr. Pa fine di aou, tout demoun fé ki manz. Ouais. Anou, la pa pèrsone lé pli for k'in lot, la pa pèrsone lé méyèr k'in lot. Ah. Sèt i trouv li lé méyèr ke lot la, bin, sé son problèm. Mé moin, mi di, tout demoun néna son manièr fé. Ouais. Apré la, kan i manz, fo gardé si lé bon, si lé pa bon. Bin voilà, lo final, sé sa. Voilà. Hein, a la fin, sé sa, sé kan i manz pou voir si lé bon ou lé pa bon. Voilà. Hein. Konbien d'moun la fine manzé isi, la di manzé Toto lé pa bon ? Hein ? Ma zamé trouvé. Voilà. Ziska zordi, ma zamé trouvé. Sa, ouais. É ou fé sérémoni, défoi kan ou fé manzé sèrvis malbar, néna 3000, 4000 pèrsone la. Ou trouv néna in moun dedan, li di konmsa, manzé la, sé pa bon. Ah, bin, sa i yèm pa ou. Ah, non, parske néna in pé i yèm pa ou. Ouais, pétèt. Ah, ba oui. Mé apré, dé zot fé. Konpran, mé apré, mintnan, zordi, avèk mon laz, moin fine arivé, mi fé pi, moin. Ah, ou fé pi. Ouais. Mon garson, li fé. Garson, li fé. Ou la mèt an plas la relèv. Ah, bin oui. Ouais. Voilà, fé in ti koukou, Dani. Ah, Dani, sé mon ti garson, bin, li, mintnan, li lé bien dan la kuizine. Ouais. Si in moun i vé fé in sèrvis, ninport, li néna in ti lékip. Ouais, ouais. Mé sak moin la mont ali, li fé. Li fé. Hein ? Ouais. Ouais, ouais. Mé lé bon, alor. Hein ? Ah, ou annuiy pa ou, sa, hein ? Ah, ou pran pi zèf karé osi, ouais. Ah, fini ou la, hein ? Mé sa, ou bri ou ? Mé dan fonksion piblik. Ouais, ouais, ouais. Zordi, zèf lé ron. Bon, lé pi karé. Pa zèf, sa i sponn. Sé in ékspresion, Toto, in ékspresion. Voilà. Donk, lo problèm avèk lo bishik, sé ke fo toultan tourn ali in ti pé, hein. Ouais. O dépar, konmsa, pou évité ke li krout tro é ke ou gingn pi tourn ali, parske o desou, lé kui é o desi, lé pa kui, donk fo toultan tourné, hein. Ouais. Voilà. É an plis de sa, i san bon, tout. Ah, sa, la fé. Bin voilà, lo bishik lé pré, fini. Pa tro krouté, parske kan lé tro lontan, tout lo moun lavé fin. Mé an tou ka, lé bien. Comment tu as trouvé ? Ah non, t'as pas goûté encore le bishik ? Non, j'ai pas encore goûté, je viens de me servir. Là, je me suis servi du riz, des lentilles, et là, je vais goûter le bishik. Enfin, j'ai déjà mangé, c'est mon cari préféré. Mais oui, mais tout le monde a dit tout à l'heure que tu manges le bishik, mais il faut enlever la tête. Non, c'est pas vrai, voilà. Qui a dit ça ? Bon, donc on a raconté des histoires sur toi. Parce que c'est Toto. Non, mais c'est ça le problème quand t'es pas là, parce qu'on raconte des histoires sur toi. Voilà, tout le temps, tout le temps. Voilà, voilà. C'est pas grave. Qui t'a dit d'aller dans un embouteillage avec quelqu'un ? Où ça, c'était où l'embouteillage ? C'était en ville Saint-Denis et la Sainte-Suzanne. Ah ouais. Bah oui, bah c'était pour venir ici. T'as chopé deux embouteillages avant de venir manger un cari bishik ? Bah oui, deux embouteillages. Il veut dire que m'avait vraiment envie de manger cari bishik, hein. Ah ouais, un vrai cari bishik de chez nous, hein. Sinon, il n'aurait pas dit. Voilà. Un vrai cari bishik. C'est un bishik d'ici, hein, pas, il vient de Chine ou bien de l'autre côté, hein, ça vient ici, là. Voilà. C'est pour ça, m'a fait tous les déplacements pour venir manger bishik. Lé bon, alors. Bon, je te laisse manger, puis on se retrouve après. Lé bon, allez. Ok ? Té Calix, ou la ariv in ti pé tar, mé ou lé la kan mèm. Ok, mé ma atann bishik la monté, Bassin Labou. Ou la débarké. Bin. É solman la, lo problèm. Ouais, nou lé pa dan la sézon bishik, é bishik la rès dan mon frizidèr pandan lontan. Oui, oui, oui. Nou pèsh pa, nou. Ouais. Bassin Labou, apré bishik. Bin. Mé solman la, la, pou trouv, nou, pou la. Bin. Mé solman la. Malérèzman, bin, tout plantasion la parti avèk. Hein. Zoignon vèr, pèrsi, koton mili é koton mili. Hein. Tout la parti. Tout la parti avèk. Pa bien mèt dan rougay. Non, mé zordi, la fé in kari bishik, ou pé mèt rien dési. Ah, dakor. Moin, pèrsone i pa koz dési. Ah, ma pa di sa pou zot kozé, moin. Bin oui, Toto, moin, zordi, li mèt pa zoignon vèr. Ah. Ma la ashté, ma la parti kaz zoignon vèr dan la kour. Oui. Ma la parti rod koton mili tout, hein. Oui. Toto di amoin, li mèt pa, parske sinon sa, demoun sa koz ankor, é kan sa demoun i koz, i plé pa li. Biensir, li na rézon, li na rézon. Amoin, i plé amoin, parske mi yèm sa, koi, mé ali i plé pa li. Eh, nou yèm la di la fé si nou. Nou yèm sa, hein. I fo sa pou nou viv. Exactement. Exactement, bon. Allez, bon appétit. Voilà, voilà, Malo lé la, toujour avèk nou. Ah, ou sosis, sé sosis poulé, hein. Oui. Sosis poulé. É na bishik poulé osi laba, si ou vé, hein. Bishik poulé. Ah, bishik poulé. Bin, na bishik poulé laba, hein. Mé la, sé bon. Christelle, mèrsi osi, sa va ou ? Lé bon ? Je suis au grain pour l'instant. Je suis au grain, mé apré, linstan, nou va alé gout lo bishik, alor. Non, la, mi lès lo bishik tout à l'heure. À tout à l'heure ? Ou poukoi ou manz rienk de ri, le grain avèk sosis ? Non, je mélange pas, moi. Tu mélanges pas ? Oui, je suis spéciale, hein. Bin, lé bon. Bin, mani oir tout à l'heure, alor. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Ok. Eh, mon zasièt lé bien garni, hein. Mon zasièt lé bien garni. Sé sa, li koup pa, hein ? Koup pa, koup pa. Hein ? Ah, koup la, Joe, koup la, Joe. Poukoi li manz pa bishik ? Non, li manz talèr, Joe. Shakinn son tour, Joe. Ah, sa ariv. Oui. Batafou, Christelle komann Toto. Gèt sa, gèt sa. Ah bon, épi na pèrsone, tout banna fine manzé, tout lé bon. Ok, nou va mèt sos. Bishik ? Lot koté laba, voilà, sé laba. Alé, alon gard in kou si navé ankor dedan la. Non, ankor. Ah, mé non, ankor. Mé non, in ti pé, lé bon, bon. Bon, de tout fason, la pi pou la semèn proshèn, mé nou artrouv la semèn proshèn ankor, hein. Ah, nou sera ankor la la semèn proshèn. Toujour, Claude. Ou lé sir ? Toujour. Hein. Apré, avèk Cristal. Ah ! Cristal, Cristal di oui. Oui. Ah. On sera là la semaine prochaine. Attends. On se retrouve sur Kanal Austral. Eh ben, bon, allez, Toto, nou artrouv la semèn proshèn. Allez, à bientôt. Good, good, good. Kanal Austral. Good, good, good. Goodbye.